Banyak bujang lang kisau. Ba bujang lang kisau tu Pak Ustaz. Ati tersisi bak pelapah jantuang bak jantuang pisang karut talingo kancah dipanggil babanak kampu kaki. Orang kematian di muka rumahnya hanya lagu gereja tua. Nyo sapo dinanggai iwang ang batarati lah sakete. Orang takziah kematian ang lagu gereja tua. Di Medan enggak apa itu. Kondak di Medan kodona, iko di Sumatera Barat, dia lahan panjang. Estigo Solo sayo sakato. Nanggadang samo kito anti, nanggadang samo kito ambanan tinggi samo kito anjo. Iya kan? Kecil itu je. Kecil ang lang cubo jatuh di sinjo laut petanggo, dua baleh jai ke peluang, barasonya lumayan. Itu namanya bujang lang kisau.